Nga dapot be ari na uli, bulan na tangkas. Ro hamu mandapothon hami hulahulamuna marga Siagian. Jala nga tabereng be pasupasu ni Tuhanta ate, itongku ate. Jadi siala ni i las rohamuna, las rohanami. Jadi dison pasahatonnami ma tu ho ito ulos pansamotan. Ala holan on do ulos pansamot jalo. Ai holan kelangkon do ate anakmu, sada nama boru ibotona. Jadi songon i ma di ho itongku. Asa songon hata ni natuatua na mandokkon, andor halumpang ma inna i togutogu ni lombu, andor rantiti ma tutu togutogu ni horbo. Nga nangnang be ibotongku marpahompu. Sai sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu raja nami. Jadi pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asa ganjang ma inna umur, jongkon ma antong ia bongkoan. Ganjang ma antong umurmu ito, jala jomuk-jomuk angka pansamotan. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan, leleng ma hita mangolu, gabe jala horas-horas, jala dipasupasu. Di parmusik nami, naeng pasahathon ulos pansamot ma hami, baen damang ma musik na hombar tusi. Alasi dohot inganan ni bajana, di na marpangababe marpungu hita di parantaran ni anak parenta saribodo. Santar ma antong anak nami tubu dohot boru nai sorang, sinamuna Raja Manurung. Dison ro hami hela dohot ho boru. Lempat na adong pe na imana, hatop na adong ulian nina. Pala di ari na uli, di bulan na denggan on, dison ma hamu ro pasahathon adat na gok tu hami hulahulamu Raja Sianipar. Di ho hela dohot di ho boru, las ma roham, nga las rohanami. Ima pangidoan nami. Jala tu ho hela, hubereng sai sipsip do ho. Ai tung ro pe hami nangkining, horas hamu, horas nantulang, horas inong uda, ndang adong songon i. Jadi mulai on rubah sikap. Lapatanna, molo na martondong on, paniseon do, ndang na hepeng. Jadi pos do rohanami di ho hela, pos saran do. Asa adong do sipaingot-ingotonmu sahat tu jolo-joloan ni ari on. Horas lae, i do tong angka tolami, ate. Selaku Manurung na burung. Jadi dison huboan hami do ulos. Ulos na ganjang, mangaku ma Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna, hela nami dohot di boru nami dohot angka boru nami. Songon i sitorop rambu, torop maribur ma pomparanmu, pasu-pasu ni Tuhanta ate, helaku ate. Asa hata ni natuatua ma dohonon nami. Mangordang ma di uma toru, manerak ma di uma sada. Torop maribur ma na torop i. Marpinompari ma inganan sasae. Ima tutu raja nami. Sarirang do di ginjang, parlinggoman do di toru. Dagingmuna so jadi sirang, tondimu tongtong ma masigonggom. Ima tutu. Eme siganjang biur ma na tubu di toru ni hariara. Torop maribur ma pomparanmu helaku dohot borungku. Manangkang ma ingkon tua. Ima tutu. Sahat ma solu di duga ni lena tu bontean, toru ma. Nga dipasahat ho Tuhan. Di adat na gok, sulak-sulak ho hupasahaton nami ma ulosmu. Alani sahat ma ho jumolo parhorasan, sahat ma jumolo gabe, tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusik nami. On ma mandar hela di ho helaku na marlapatan, molo adong angka ulaon ni angka dongan tubu, adong hulahula, boan ma mandar hela. Alai boi tung bolo tu boanonmu on tu parjudian mandar parmonang-monang na. Jadi, painte ma raja nami asa hupauli hami jo parjugukonna te. Las roha nami. Angka parengke lampu. Iya, ompung bilang, iya, ompung, ompung gitu tuh. Jadi on ulos parompa do pasahaton nami. Sian jolo. Iya, sian jolo, pas. Iya, iya. Iya, iya. Masih roha ni Tuhan. Dilehon hamuna angka hapistaran dohot habisihon, jala pake malo-malo. Nang pola malo da, malo-malo. Kalau udah malo-malo, udah tahu kita itu membedakan yang buruk dan membedakan yang baik. Harus yang baik terus kita pilih, ya. Ya, Bung, bilang. Ya. Jadi, binuat ma tali ijuk, baen gantung ni ogung oloan. Sai marbisuk ma hamu antong jala na gabe ra mangoloi ra sioloan. Taodos sian jolo, sian jolo. Pegang, pegang. Di godang Amanta na martua Debata, ala tongtong do hita di bagasan asi ni rohana. Boi hita marpungu, horas marpungu. Jadi, di Toru Jabu, na marapang. Sahat, taodos. I do. Anggo sude na pangkawati saya di mana itu, ben nong, ade. I do. Jadi, ulos raja nami, ulos hamu. Ya, bisa lah horas raja nami. I do, cara kita. Masuk ma muse tu namboruna. Sahat ma pasahaton nami ulos na ganjang on. Sahat ma hita jumalo panggabean, jumalo parhorasan. Hei, taodos. I do. Oke. Manang saur matua ma hamu amangboru. Pairing anak, pairing pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Hei. Sahat ni solu ma sahat tu Tigaras. Sahat ma ulos on. Ampehonon nami tu hamu. Sahat ma hita jumalo panggabean, sahat jumalo parhorasan. Hei. Mauliate, ulos ma raja nami. Ulos ma raja nami. I do. Gok angka pasupasu i pasahat hamu. Ala jalang hita. Gomos jalang hita. On ma na tamba i ma ari na denggan, ari na uli on. Nunga dipaesorahon Debata di hamu dakdanak dua anak sada boru. Anggiat ma tutu gabe angka dakdanak sipaihut-ihuton di tu joloan ni ari on, siboan las ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna. Di partingkian on ro do hami sian punguan boru Saporli na adong di Sianipar. Alana natua-tua i, natorasmuna masuk do tu punguan ni boru Saporli, laho bentuk hami di taon-taon na salpu. Goramu nangkin sudena sahuda-huda. Jadi molo au saonari na mandok hata on tulang rorobot. Jadi molo tulang rorobot tu simanurung, iberengku ma simatuam. I do. Jadi mauliate ma Tuhanta i. Dipasangap dope hita boi rap marhahipason jala marlas ni roha. Pas sahat tu partingkian on di tonga ni alaman on. Didok natua-tua, lambat pe pinaimana, hatop na nialuna, apa na hudokkon pe songon i. Di na parjolo i marlangka sitibu hamu pahompu na laho mardongan saripe. Basa do Amanta Debata, dipasu-pasu do parsaripeonmu. Atur maranak, atur marboru, sehat-sehat, jala denggan na dia rejeki. Jadi dapot ma tingkina jumpang di ari na denggan na uli di ari sadari on. Mangulahon adat na gok hamu marhula-hula. Laos pasahat batu ni sulak tu hula-hulamu. Mauliate ma i Tuhan. Nang tu joloan ni ari on. Sai tambai ma rejeki di hamu. Ianakhon na pinasahatna i tu hamu, siburuk ma godang, malo-malo i parsikolaan, dapot ma i jumpang na sintahan. Jadi dison pasahaton nami do tu hamu ulos. Molo nga tarsongon i kan sipasahaton nami, las ma roham ate. Jadi sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean di Tigaras. Sahat ma annon ulaon na uli na denggan on. Sahat ma hamu jumalo panggabean, gabe jala horas-horas. Songon i ma hata. Tong do mandok hata hami, i ma di ulaonmuna, di naung dapot na pinarsinta ni rohamuna di angka ari-ari na salpu. Nunga sahat be dipasahat hamu, na pasahat batu ni sulang hamuna tu hula-hulamuna Sianipar. Las do roha di ulaonta on. Songon hata ni natua-tua na mandok, sinemnem hurup-hurup, lamlam Oktober, dakdanak pe ndang adong na marungut-ungut, na magodang pe sude do marlas ni roha. I do tutu. Jadi laos songon i ma nuaeng, di na pasahat ulos ma hami tu hamuna, ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tutu tu ganjang ma umurmuna, tu torop ma pomparanmuna. Asa songon i do umpama ma dohonon, taor miak ni dulang, ubat urat ni pege, gabe ma hamu martulang, horas ma hami maribebere. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma annon pasahatonnami ulos on tu hamuna, sahat ma hita on saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Songon i ma sahat ni hata sian ahu, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Horas! Siala pangiring-iringonna di hita mulai sian na sogot sahat di partingkian on. Tangkas hubereng hami do tutu di pestanta sadari on, songon nidokkon-dokkon nangkiningan i. Dapot do songon nidokkon situa-tua mandok, silalan hurup-hurup, silalan aek Toba. Na metmet tutu ndang adong marungut-ungut, na magodang sude do marlas ni roha. Dison hami bere, ro do hami tulangmu Simanjuntak. Tantem, dison do hubereng do tantem siampudan. Didok tantem i nangkiningan i, di dia pahompungki, pasahatonku do ulos tu pahompungki, inna tantem. Asa botomu do manggora pahompu i. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala hubereng hami do sian tulangmu tung mansai denggan uli situtu. Di ulaonta sadari on, i ma na pasahat batu sulang, sulang pahompu hamu tu hula-hulamuna marga Sianipar. Nang dohonon antong, dapot ma songon nidokkon situa-tua na mandokkon antong, na sabinangan Sihombing antong tangkahan ni Tarabunga. Tu sanggar antong amporik, tu lubang ma i muse tua. Sinur na tapahan i antong gabe na tole antong, pengkeng hamu beberenami antong laos saur matua tu joloan on pasu-pasu Amanta Martua Debata. Didok natua-tua, asa napuran tano-tano antong rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta padao-dao na martulang, na marbere, na markeluarga sude antong, anggo tondinta i tongtong ma marsiranggongan. Asa anggiat tong boi dapot di parmudu-mudu hamu antong pahompunami na pinalumehon ni Amanta Martua Debata tu hamuna. Pinantikhon hujur ma antong di julu ni tapian. Tu dia hamu mangalangka antong, tusi hamu antong dapotan parsaulian pasu-pasu ni Amanta Martua Debata. Ala pasahat ulos ma hami tu berenami on, baen hamu ma na hombar tusi. Surat-surat pahompu. Anggiat ma sai roha ni Tuhan tutu dilehon di berengkon, di ganjang umur jala sai torop pinompar. Songon na nidok ni umpama do on, bintang na riris, tubu na sumorop, marana riris, parboru tung torop, dongan ni naung adong. Ma tutu. Riris Tamba Tua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do pangalapan tua, horas ma hita on di parorot. Sahat solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Sahat ma ulaonta on, sahat ma hita on tu panggabean, tu parhorasan. Jadi amang, panggol pargonsi. Nantulangmu Sialuba Sitanggang, nga itanda ho hami nangin. Alani tano parserahan i ro hamu tinggal. Jadi nga tiur ari, nga boi hita mandok mauliate tu Tuhan i. Dilehon do tiur ni ari di hita laho mangalehon sulak-sulak pahompu hamu tu hula-hula i. Jadi hami pe dang godang be dohonon nami, alana berengku pangula ni huria do. Jadi nunga ibaen berengku patik palimaon i, ingkon pasangapon natoras niba. Jadi bere sidohonon nami, ba tung pe i tano parserahan i hamuna, ingot hamu hami tulangmuna i Luba Sitanggang. Sehat ma hita on tu joloan ni ari on, dilehon angka ganjang ni umur. I ro do hami angka tulangmu mamboan ulos, unang bereng sian buat-buat nami on, haroro nami ma bereng laho mangadopi pesta pangadationmuna on. Botima sian hami tulang Sitanggang. Dohot do boru. Hamuna, aha ni do, mangalului, roha. Sai anggiat ma tutu, tu tinggalna parsarianmuna, dan parserahan i, anggiat boi songon simatuam, batu-batuanmu ma tu simatuam nuaeng. Jadi songon on tu hamuna. Gabe tulang, gabe pos tulang. Ulos, torop ulos on. Sai torop, torop ni ulos on ma. Oke, pomparanmuna, sian keluarga on. Kata ma, apa ulos ni, ini muna. Ini ma si kuat-kuat, ini muna. Saur matua ma, Hei, ma tutu. Paliat ma jo tu dongan tubu na adong di muna pasogit. Ate awas si hatahononna i do, alai do parsinabungmu nuaeng dison. Jadi mauliate ma, andorang so pinatangkas, dipasahat hami ma jo sangap tu boru nami, bere dohot ibebere. Hami dison jongjong do hami angka tulangmuna, tulangmuna dohot paribanmuna. Di na marlas ni roha hita di bagasan ulaonta na sadari on. Ditamba ni holong ni rohanami manang las ni rohanami, ro do hami tulangmuna dohot nantulangmuna dison naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Pintapintanami tu Amanta Debata, ganjang ma umurmuna, toropna ma angka pinomparmuna tu joloan ni on, tupahon ni Amanta Martua Debata. Molo tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami ulos na ganjang sitorop rambu, las ma rohanimuna, las ma nang dagingmuna. Asa jumpang ma di hamu songon na nidok ni natuatua, pinantikhon hujur ma inna di jolo ni tapian. Manang tu dia pe beberenami, dohot borunami mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pansaulian. Asa balintang ma inna pagabe tumondalhon sitadoan. Ari ni berenami dohot borunami do mamora jala gabe, ai nga ibereng hami hamu marsipaolooloan. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on tu berenami dohot borunami. Sahat ro ma panggabean, sahat ro ma angka parhorasan. Amang pandenami. Sahali, sahali. Sada, dua, tolu. Oke, terus, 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 terus. Semua, semua, Abang.